Ындыже лишыл жапыште мый тыланда чодыра озанлык дене кылдалтше интервьюм ончаш темлем. Икмыняр йодышым рашемдаш мыланна Марий Элысе чодыра озанлык министр Иван Турецких полша. Поро лийже, Иван Александрович. Салам лийже. Палаш оҥай, пӱртӱслан кунам кугурак эҥгек ышталтеш, кунам теве тыге еҥ-влак чодырам закондымын руат, але, мутлан, кунам республика мучко ятыр вере кож-влак кошкат. Айста ӱмашсе ситуацийым шарналтена. Ойлаш кӱлеш, ни тудыжат, ни тидыжат ынже лий. Ынже лий. Но шке вуя рушо чодырам, тидым, конечно, шогалташ лиеш. Тиде айдемын факторжо. Шке, ну, пашам сайрак виктараш, тергаш шукырак, тидым лиш, значит, шогалташ. Тиде пашам иземдаш лиеш. А вот весыже, пӱртӱсын эҥгек, кунам пӱртӱс шке эҥгекым конда, тиде паша, конечно, айдеме виктарен огеш керт. Вот, если таҥастараш гын, шке шоналтен ончыза, вот, шке вуя рушо-влак, чодырам рушо-влак, кодшо ийын руэныт 4000 кубометрым. А вот кодшо ийынак, и вот тенийсе ийын, вот кок ийыште, кошкен кож кукшо игечылан кӧра 300 кубометр. Вот 300 кубометр и 4000. Ойыртем кугу. 2003 ийыште пожарлык деч вара мемнан республикыште икмыняр видеокамерым вераҥденыт. Шке пашаж дене нуно ӱшаным суленыт мо? Эн ондак ойлынем, что чодырам эскерыме паша, эн ондак самолет гычын чодырам эскерена. Весе чодыраште коштшо орол-влак чодырам эскерат. Ну и вот кодшо ийын ынде шынденна видеокамер-влакым. Мо тушто тыгай, значит, сайже? Эн ондак ойлаш кӱлеш, самолет кунам кугу мардеж чоҥештен огеш керт. Кунам чодыраште тул ӱжаш тӱҥалеш, мардежан годым пеш талын шарла. Садлан видеокамер кеч мардеж, кеч вес пӱртӱс, иктаж-могай эҥгек, все равно ончаш лиеш. Тиде шотышто, конечно, видеокамер кугу йӧным ыштен шога. Видеокамер гоч ужаш лиеш чодыра йӱлымӧ верым, кузе шикш кӱза, кузе шикш шарла или иземеш. Вот тиде чыла шке жапыштыже ужат, кунам вот реальный жапыште ужат. И, конечно, тиде пеш кугу полышым пуа, вигак уже кунам контор гычын, диспетчерский пункт гычын сразу тӱрлӧ решений приниматлаш полша. Кушто техникым шукырак кӱлеш, или иземдаш кӱлеш, вес вере колтымаш, может, иже вес вере шикш лектеш. Вот тиде шотышто, конечно, видеокамер кугу полышым пуа. Тиде ик могыржо. Вес могыржо эше видеокамер и полша тӱрлӧ чодыраште эҥгек лиймашым. Тушто ужаш лиеш, кунам вот кошкаш тӱҥалеш чодыра, тугак ужаш лиеш корно воктен эртыше машина-влакым, может, нуно шке вуя наҥгаят чодырам. Вот. Чодырам ончен куштымаште пытартыш ийлаште у йӧным кучылтыт. Тиде ончыклык пушеҥге-влакым пробиркыште ончен куштымаш. Тидлан лӱмын лабораторий пашам ышта. А тӱҥалме пашан ончыклыкшо могайрак? Ну, тиде, конечно, у паша, тиде Волготехыште специальный лабораторийым ыштыме. Вот тений тиде лабораторий куштен 500 наре шопкем. Мемнан чодыраште, чодыра кундемыште кумло процентже шопке. Но тиде шопке тыгай, что туддечын нимогай ни пырням, ни оҥам ышташ огеш лий. Молан манаш гын, тудын кӧргыжӧ шӱйын пытыше. Вот тиде шопкем, кушто пробиркыште куштен шуктеныт, тудын кӧргыжӧ огеш шӱй. И тыгаяк ош пушеҥге, тиде ош пушеҥге дене ышташ лиеш, и пурам чоҥаш, и оҥам пӱчкедаш, и вагонкым ышташ лиеш. И шопке вет пеш ош пушеҥге, моторын коеш, чыла сурт оралтет, и оҥа ыштыме, чыла тыгай оҥа, вагонка, чыла пеш ошо, и моторын коеш. И вара кошкымекше пеҥгыде пушеҥге лиеш. Тиде пушеҥге огеш шӱй. Садлан, если мый ойлем, кумло процент мемнан кундемыште кушшо шопке шӱйшӧ, шӱйын пытыше, а тиде лиеш таза пушеҥге. Конечно, тиде перспективыже пеш кугу. Мыйын шонымаште, если мый тыгай шопкем шындена мемнан кундемыште, то мемнан чодырасе поянлыкла эше шукырак шукем толеш да и калыклан тиде кӱлеш лиеш тыгай пушеҥге. Ойлаш кӱлеш, тиде уже пушеҥге шке нӧшмӧ дечын огеш куш, шке огеш шарле. И ни вож гычын, ни нӧшмӧ гычын. Лач лабораторийыште веле тудым куштат нӧшмӧ гычын огыл, а клетка гычын, ик клетка гычын. Те кугыжаныш йылме-влак шотышто комиссийын черетан погынымашыштыже лийында. Лончылымашке лукмо йодыш-влак кокла гыч иктыже тиде каныме лагерь, ер, эҥер-влакын лӱмыштым марий йылмышке кусарымаш. Молан тиде йодышлан кызыт тыгай кугу тӱткыш ойыралтеш? Мемнан вет Марий Эл кундемыште кум йылме уло. Курык марий йылме, вара олык марий йылме и руш йылме. Мыйын шонымаште, чыла Лӱм-влакым пуаш кӱлеш кок йылме дене. Курыкмарийыште руш да курыкмарий йылме дене, Олыкмарий кундемыште олыкмарий йылме да руш йылме дене пуаш кӱлеш. Молан манаш, вет мемнан кызыт туризм шарлаш тӱҥалын, мемнан Марий Эл кундемыште. Ерын лӱмжӧ, вӱдын, эҥерын лӱмжӧ, иктаж-могай мотор верын лӱмжӧ, ну тугак и яллан лӱмжым кок йылме дене возымо годым южгунамже марий йылмыже тошто йӱласе, тошто лӱмжым пален налаш полша. Лӱммут-влак марий калыкын поянлыкшым утларак сӧрастара да историй велке шукырак ончыкташ полша. Тиде шотышто ме тений ышташ тӱҥалына, вот чодыраште оҥа-влак возымо оҥашке кок лӱм дене ышташ тӱҥалына, пожар деч аралыме нерген, пӱртӱсым аралыме нерген чыла оҥа-влакым кок лӱм дене ышташ тӱҥалына. Кызыт ме пӱртӱс аномалийым эскерен кертына, а теве тыге кужун шуйнышо теле тендан отрасльлан эҥгекым але пайдам конда? Эре вет ойлат, кунам лум шуко, вӱд шуко лиеш. Вӱд шуко, мландыш вӱд пура, мланде сайрак шкежым шижаш тӱҥалеш. И тиде ик шотышто ер-влак вӱдан лийыт, эҥер-влак вӱдан лийыт, вӱд шукырак лиеш. Тиде, конечно, сай паша ик могыржын. Вес могыржын лум йымалне уже кушшо кушкыл-влак, ну, эн ондак чодыра ял озанлык кушкыл, вот озым, уржа озым, шыдаҥ озым, пич каен или адырген кертыт. Вот. И тыгак мемнан чодыра куштымо озымна тоже лум йымалне, кушто кислород огеш пуро, тоже пич каен кертыт. Тиде шотышто, конечно, вот тиде кугу лумет эҥгекым конден кертеш тиде шотышто. А также пӱртӱслан шуко лум, шуко вӱд ойлышым, вет тиде пайдам веле конда. Жапым ойырымыланда моткоч кугу тау, Иван Александрович. Ӱшанем, ме тендан дене эше ик гана огыл вашлийына. А тыланда ушештарем, мыйын йодыш-влаклан Марий Элысе чодыра озанлык министр Иван Турецких вашештен. Шарныза, чодыра мемнан ик эн тӱҥ поянлыкна. Аралыза тудым. Чеверын. Телерадиохолдинг на Патриаршей приглашает жителей республики к участию в поэтическом конкурсе «Осеннее вдохновение». Автор лучшего стихотворения будет удостоен денежного приза в 20 тысяч рублей. Обладатели второй и третьей премии получат по 10 тысяч рублей. В конкурсе может принять участие каждый житель Республики Марий Эл. Прием конкурсных работ до 1 ноября. Подведение итогов конкурса 4 ноября. Ваши стихи отправляйте по электронной почте 12@tvregion12.ru. Все конкурсные работы будут опубликованы на сайте телеканала «Регион 12» www.tvregion12.ru. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.